Сыватмӑша кайса черетре лармалла мар, ҫул ҫине вӑхӑт каймасть. Тухтӑрсем ӗҫ вырӑнне килсех кӑшӑлвирусран сыхлӑх эмелне яраҫҫӗ. Шупашкарти хулари тӗп сыватмӑшри ӗҫченсем кунсерен 4-5 предприятие ҫитеҫҫӗ. Хальхинче вӗсемпе пӗрле манӑн ӗҫтешсем те ҫула тухрӗҫ. Владимир Ефимов ковид-19 мӗнле чир иккенне хӑй ҫинче туйса курнӑ. Ӳт температури пысӑк, ӳсӗрттерет, сывлама чӑрмавлӑ. Чире йывӑррӑн парӑнтарнипе пӗлтӗр сыватмӑшрах сипленнӗ. Ӗҫлекен вырӑнта тухтӑрсем сыхлӑх эмелне ярасси пирки пӗлсен пӗр шухӑшламасӑрах прививка тумалли кабинет патнелле утнине калать арҫын. Евгений Матвеев та ӗҫтешӗпе пӗр шухӑшлӑ. Эпӗ прививка тума шутларӑм, потому что ман килте пӗчӗк ача пур. Пӗчӗк ачашӑн хӑранипе, ну, я вообще, чтоб чирлесрен, и этот, ну, хама та хӑратать все-таки. Ҫынтан знакомыйсем чирлесе курнӑ, пока, ну, ҫавӑнпа вакцинаци тӑвас, тем более ӗҫе килӗҫ паян. Шупашкарти водоканал пӗрлешӳре 900 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 30 проценчӗ сыхлӑх эмелне яртарнӑ та. Тухтӑр пӳлӗмне укол тутарма кӗрекенсенчен нумайӑшӗ хамӑршӑн хамӑрах яваплӑ, чире сарӑлма памалла мар теҫҫӗ. Сыхлӑх эмелне яртарас текенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 180 000 ытла ҫын кӑшӑллӑ вирусран вакцина тутарнӑ. Вӗсенчен 124 пинӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Неля Юравичус, Сергей Емельянов.